Okay, mute them. Nice. Siis on, kui sul mingi streami paneb pealkirjaks, mängi noobidega. Ta võib. Ole vait. Mängin forte. Oh, see on forte. Kirjutan descriptionissa. Nad on jumala noobid, ärge soobiga nende channelid. Ma ei tea, kas Telltale'il on. Sinu channelil ma võin panna. Teski. Teisel on ka. On okay. Jaa. Ja, ma ütlen. Joo, chill, las... Palju tal on? Oh, las ma võtan ise, et seda chesti, mul on ainult hunting rifle ja suppressed pistol, okei, nevermind, seal on veel üks fucking hunting rifle. Täitsa võtsis. Võta endale. Kuulid ära. Jaa, lase käia. Täiesti persa. Kuent. No see on ju mingi 400 subi fam, nagu... Ma ei tea. Omlit. Tõin kellegil peak shieldi. Mul chakchak olemas. Enne võtsin sisse. Okei. Bandageid oleks vaja korjata. Mul 10 tükki. Nüüd 15. Nüüd kellel skaar oli? Mul. Okei. Ja ma sain kelle... push kellegile kui vaja. Kellegile meeldi push. Täitsa perses, kus mu... Kus mu boldid on? Mul on juba full shield olemas, no. Mul on 3 mini ja 1 big. Ma ei tahtnud tegelikult riietuda pushiks, aga noh. Ei olnud ära kirjas. Aaaa. Tuli pääs. Pumpa ka pole. Oh my god. Tule palab. Ma lootsin, et sa tegin nalja. Tempting, aga noh. Ei taha. Läheb mängi ringi sisse. Juhulab väga. Ka võimalus. Okei, meil on persas. Oo, üks tüüp. Kus? Nokitud. Kämpa mäkki teda. Ei, ma nokkisin maha tõiba. Ei, kämpa ma nagu ootama, kui need ta tiimi kaasused tulevad. Oo, vennal oli launchpad. Jee. Ta pumba. Ja ma läksin, ma hoian ise minisid. Juba. Thanks. Ta ei kasuta mulle launchpad ära. Lõppu pole läks ja kui sul ei ole just kahti, siis võib jah. Praegu või? Lõppu pole võiks kasutada, kas sul on 2 launchpadi või? Üks. Aga nagu... Surma ka väga ei taha saada. Ära me kasuta siis äkki. Vastame pohvi. Oh jah, ma ei taha ka damage'st saada, ma on perfektne saada jälle. Kõigil on. No miks sa nii kõrgele lähed? What the fuck? Miks sa nii kõrgele läks siin, või sa aru? Ei ole võimalik. Ma olen lojaalne, nii ma tulen abistama. Täiesti peres. Venn, miks sa nii kõrgele? Nüüd läheb mingi 300 meetri kõrgusele. Ei kasuta meie launchpad. Istuge maha.
Juba. Oh, mä kuulisin jos poltti. Potettan. Jee. Telltale Games op surmaa. Okei, se oli halää temp minun puolet. Hui! Okei, se oli cancer. Jopa saan kuuli. Aa, launchpad. Asia on sellaisen, mä ei saa sitä kasuttaa jo. My ass. Kaks teistä loboi. Aa, oh, Telltale tosi. Mä oon sellainen minis. Ken sinä vaan? Spers. Pole materiaalia. Tulata. Mikä se oli lag? Katusel on. Aro saada. Ärge muret. Oh, jah, never mind. Okei, nii. Ärge muret, see konu Ken tuleb päästa päeva. Võibolla. Materjal vaja. Tämä jala. No vel minisid. Go this loot this seda vaan. Ja on palju materiaalia sul on. 107 woodi, 30 seda kivi ja 35 metalli. Ja piir tuleb. Fuck my asshole. Knocked üks. Nacho cheese, nahui. Mingi värde. Ai. Ah, materjal tatsus. Oh my god, kus ma ära ennast ei tapnud praegu. Ma lähen lihtsalt peale. Juba sealt ma läksingi. Noksin ühe maa jälle. Nii et õnne. No proovivad ära revivida ja siis jällegi nagu launchpadida. Kahtlen, et ei jõuate. Aga ma loodan, et ei jõuata. Palju bandageid sul on ka? 4. Okei, te ei jõua. Sa oled surma. Ma ei tea, ei palju öelda. Aa, juba tulevad. Juba tulevad. Täitsa versus. Nice. Üleval meil. Ei ole. Okei, Telltale on surnud. Te olete mõlemad surnud. Ma loodan, et... Kinno nii sitasti vä? Loodan, et te surete. 17 on... Naa, teil pole päde jäid. Juba kaks surid maha. Nice. Teisel oli 12 elu järgi. Kes kurat? Okei. Okay. Kes ei on. Ma ei tea, ta võib olla. Oole, tule Discordi. Ma ei viitsi. Tahasin rääkida. Google kuuleb pealt. Ready FM.
Seda oli vaja. Kes kuraat? Mul on subscribe. Ken, oled sina, jah? Midäämi? See oli hea praegu. See oli väga hea. Ken, ma olen subscribe. Ta ei saa versus. Vennal fännid, mis on joini oled laivi ajal. Ai jah. Ai põli. Aati nii saanud aina. Okei, nii palju ühte. Ei, pigem pleasant. Aas on aga... Neli inimest sinna... Okei, fuck this. Ma lähen middle house ja ma ei viitsi, et... Te ei saa üldsegi looti sealt. Okei. See juhtus. Põlla! Aaaa! Miks te kõik siia tulete? David. Sorry. Nii sama. Nii sama! Poissid on nii sama veel vä? Eri mõttega ma üldse maandun siia siis kui ma... Okei. Ehk üks läheb keevi ja teine võtab maja ära. No ei või võtab maja, aga nagu... Eri mõttega te panete üldse markereid. Kui te tulete siia, kui mina lähen. Okei, kahtane. Ma tulin me, ei. Ei, sa oled selline... Sa pani markeri enda fucking... Kes? Mingi autism. Ma panegi markeri. Panid küll enam, ma nägin. Helva saate. No mine üles, ma panin sinna põrsti. Täiesti perses kestni pommitan, pommitan vastu. Pommitame lokki, mille lokki. Kakelda vä? Tulen default dancega siia. Tai kum tees mini tahab? Mitte keegi. Okei. Pole minu see kui suured. Ehk on mingi deal noob ei ole. Ah. Ah, ongi. Mitte vinnen pois. Nüüd ei koe vaid. No ongi noh. Mul mingi üle saja lihtsalt, tuimalt. Ovi ja sõi puidu ja saab skarri. Sittagi. Oh fuck yeah boy, sai skarri vist. Just saying, ma sain laama praegu. Sõid laama vä? Jah. Sa võid sinna sammusesse minna. Ei. Pigem mitte. Kellegil pumba on vä? Ma on ainult need pumbad, mis mul inventoris on. Ei, mul ei ole pumba. Ei. Sinine aerga. Mul ei ole pumba. Midagi veel on seal va? Näiteks on prikki ja nagu metallis. On polt, ma ostan kohe ära. Ma tunnen, et keegi teist tuleb ruttima.
Okei. Okei, Alfo on sitä, mut mini. Sit. Mini sit. Toi mun 34 extra kuin keikö vielä. Oo, mun on niinku. Okei, mä näin jopa fucking minigun ja chug chug, okei. Okay. Sanaro miks. Skoranga. Ostatut. Oh, plus mulla on 300 kuulia sellalla, nice. Se on jopa koossa. Näin. Vaata lihtsalt siia kõik on lage. Täitsa peres. Jaa, kõrred sul pole ära muretki. Imest nüüd kenni subscriber on. Oot, oot, pois! Täiesti peres. GG vä? Nice. Tulen spray lasejaga. Tahaks kaaskarri. No osta. Oot, härra muna valvurit ei tule segama. Rottid mööda ära. Osta ära. Nes. Tse! Proovis skämmile mida tsen. Ta on pumba. Ta on russi on ju. Kus tead? Üks keest on jaosta, ei ütle fucking pumba. Kuidas te ütleme siis? Pump. Pump. See pump. No annus, mul on pump. Tubli. Juba õpid. Aada, mul on pump! Ei. Mute ei venna ära osalt. See kõlad nagu Albert Einstein ilma ammusteta. Ma lihtsalt ütlen, ei ma ei solva, ma lihtsalt ütlen. Kes? Kes mille uuste kellena siin on? No see jah. Ma olen juba kuusin lasku. Riista. Ma olen enda kolme golden scariga peale. Juba lasti otse koheselt. Nagu Golden Skarkus. Teile vaata. Nokitud. See mõttes lokitud. Nokitud. Ui. Mai jäs, mai mõn nii paski ikka veel. Perek! Siit aks. Perse zone! Pant tähelegi. Gravity kristallile pole ma teagi. Lapsed jooks ja. Vend sai ka laama vist. Mul on 500 puitu. Ja mul on üsna hea loadout praegu. Mul on Golden Scar, Purple... Okei, ma vist nägin kedagi. Purple Bolt ja siis kredi... kaks pompa. No kuhu nüüd? Üks tüüpsin. Türa! Endib mind! Fuck, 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 fuck! Aidake! Thanks! Never do that again!
Ma vaatan, et ta sõbrades läks. Päris vähe peab jooksma ikka ju. Mida vittu, mingi pool mappi! Okei, mul on launchpad tegelt. Kes see helistab? Suissi. Palun ära eelista striimi ajal. Väga hea. Oh, mida sa siis teed, kui ma lõhun praegu seal kaikki? No, ma juba lendan, nii et poh. Sa oled see, kes edas on. Äkki oled hoopis sina? Kuidas? Ma ei tea, kuidas. Mõtle välja. Ta on ise ka teada. Juba lendate. Let's fly away. Kas või? Inimene. Fuck. Kes on snaipriga? Mina. Ma sinu olen snaipriga, jah? Jah. See on mu ühte nagu uud videod Fortnite's. Vaata, et siis ma sain double headshot. Clean. Oh, Rick! Ta ei piiki rohkem, bitch. Jätka tulistamist, et sõbraku, mul on kuule sulle kui vana. Mitte veel, mitte veel. Pärast poole natuke. Lõppu poole. Maas. Sõbrake, sina ole paha mängija. Juba näen seda. Robin, ära mõlise. No mitte sina, sa ei võinud keda ma ära lapsimist. Kellegi mini see on. Aa, ära mõlis! Sa tohin. Sa olisid nüüd seda rohe. Ei. Aga kellegi mini see on? Siin on mingi 16 inimest, ring on ilgelt väike. Kus lapsed on? Lapsi on vaja lasta. On. Oh, näen! South Westis! Juba nähtav. Mis sa räägi? Meid aga! Okei. Fuck me. Lagiga nii cancerous mängida. Jaa, siukse high DPI, aga ma ei saanud aru, miks kõik mängija on mingi 20 DPI on. Veel on tüüpe või? Jaa, meid aga. Kus koos veel tüüpe on? Meid taga. Vaata mu kuradi... Vaata siin ma... North West, no. On North West. Oi! Kus on vana? Laisti! Kuidas ma ei saanud tale pihta? Jäi maa praegu, noh! Sittagi! Kuidas sult läbi lasevad? Sittagi. Üks on, oi fuck. Sittagi! Sa võid striimi praegu vaadata mul. Mida vitte? See on valga. Üks kord kõrgemale veel.
Ma tulistasin enne. Ma tulistasin ennem ju teda! Miks kuulid peavad ära lihtsalt minema, siis kui ma tulistan? Ta see finishida seal lipu ära. Jeputis. Mitu vaatad? Kannatist. Mis toimub? Oh, vaatame streami korra. Mis sul on? Nii, oota, ma kohe näitan sulle. Oi, ole siin. No, ma vaatan. Oota. Miks ma YouTube peale panna ei saa? Sa oled noob, Ken. Mulle meeldib kartul. Vaata tee kolm maitu neid videosid. Kolm suu või mingi fat asju. This video has no sound, nobody fucking cares. Hapu challenge episode 2, lol. Hapu challenge? Mitä vittu? Mingi tüüp tuleb. Räägi valjemini. Mul on full volume, ma ikka ei kuule. Mingi tüüp tuleb lihtsalt. Lamp ütleb, et ma olen noob. Ta on ise elus noob, tead. Mida vittu, mis nägu seal lipu tegi. Kohad. Mida vittu. Mingi käs. Ja siis mingi T3 maitu TX. Nii jään kui just neid hakkama kanalit. Ja kas sa arvad, mingi kotib või? Jänkujus. Jänkujus on vana miim. Aga ready. Jänkujus pole kunagi miim olnud, see on lihtsalt cancer. Kevet, selliste sõnade peale ma ei tea mitte midagi. Said praegu näha. Mida ta räägib seal? Vaata mu chati. Jänku just ütle, ma olen sulle koolis limpapudeliga vastu lõusta, Mr. Mystic Gamer HD ütleb ja ma annan tilliga sulle vastu nägu Jänku just. Väga karv, mida? Jänku just räägib, et see näeks väga gei välja. Ma tean, kus sa elad, ma annan sulle koolis limpa. Suur karvane nukku, väga karvane. Ja ma annan tilliga sulle vastu nägu jänku just. See näeks väga gei välja. Aga vits gei on okei. Mystic Gamer, kas sulle maitseb hot? Ma ei pere tegema. Täiesti pere.
Alfose. Kuradi russi, bljet, läks ära. Tore. Aitäh, et ma võtsid. Ei, mina võtan selle okeni mõmmit. Tean, teen paar mängu eelis, aga... No. Mis selle uus hääl on? Oma ei. Oh, launchpad. Mul on mingi meetkit natuke ämmu, et ei rohkem mitte midagi. Anna. Relv oleks väga hea. Päeval püss. Üleval on sinine taktikal. Zoom machine. Anna võta ema ees juba sellele. Ja ära võta. Anna siin. Väle double headshot, üks on väga low. See, kes seal majakeses on. Ah! Fuck. Ma olen peale. Sul on low! Jah, aga. Sittagi! Sa asja mitu hitti, ma pean sulle sisse lasma ennem kui sa sured. No või vennale double headshoti ennem ja siis... Vend ikka veel elab rahulikult ja ma tulistan enne... Türa saab finish, väike lip. See on seal! Reaalselt või? Kus sa shiit? Revenge! Palun, et me kõik tegime nad low'ile, et oma... Ready... Panen streami kinni.